Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Ito ang Tiagsapa Anapduan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anapduan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Alas 5:52 kakabsat agda mga oras iti dating igundaway sa nga pulo kutuwa iti mabilang iti bulan iti Setyembre iti agda mga aldaw tayo kakabsat aldaw ita iti Martes. Kumusta kakabsat? Kumusta kayo manen? Iti dating gundaway ket talaga ti palayo po iti angin ket nalamiisen. Ya mapan nga talaga iti kinalamiis nan. Well madaydayaw iti apo nyaman nga kasasad iti dating igundaway. Antay po mga ikaten, iti panagdayaw tayo, ken panagyaman tayo iti apo. Kaputa dayta, iti kapintasan nga aramidin tayo, iti tunggal panagriing tayo, berukan tayo, iti rupa ti apo, ket agyaman tayo. Inaramidin na, ken aramidin lang tupay, kada tayo kapsat. Well, makipagpasit man dating nga programa ti agsapanap noon, iti namnama, iti panagadal tayo, kada iti sasao ti apo. Samo ti panagpipin na bilig tayo, babaan, iti panagkikin nararag. Ti agsapanap noon, iti namnama. Manipod lunes sa ginggana, iti biyernes, iti dating istasyon, 1143, DZMR Santiago City. Dinarag sa kamangkabkablaw, kada kayo ti Aldaw, iti Martes, Lawrence Salazar. Nagsagabam, Chay Cruz ti Calvario. Parabur mo ako, parabur mo. Parabur mo't panakaisalakan ko. Parabur mo ako, parabur mo. Alawan kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta, parabur mo, apo, gipod mo launay nga iti panakaisalakan tayo, panakaada ti bendisyon. Well, urit pa iti daytang agsapa kakabsat kit parabur ng impaay iti apo kada tayo. Amen.
iji libro kabsat basain tayo man iji may kalima nga salmo, kapitulo 1 aging gana iti 12, ket kas iti saritaan na. Psalm 5 verse 1 to 12. Dinggem o Apo iti asog ko, timudem dagiti balikas ko, ipangag mo kadi o arik ken Dios ko, iti panagdawat ko iti tulong mo. Agkararagak ken ka o Apo, mangeg mo iti timog ko iti bigat, no sumingising iti init agkararagak. Agkararagak ket urayag iti sungbat mo kanyak. Saan ka a Dios ang maragsakan iti kinakillo? Di mo ipalubos nga adda agaramid iti kinadakas awan lugar dagiti natangsit iti ayan mo. Kaguram kaguram amin nga agaramid iti kinadakas dadaelem dagiti naulbod o Apo. Ket umsyem iti narungsot ken manangal lilaw. Ngem gapo iti naindaklan nga ayat mo, makastrekak iti balay mo. Makapagdaydayawak iti templom a nasantuan. Ket agrukbabak asiraraem iti sangwanam. Idalan nak o Apo nga agaramid iti pagayatam, agsipud ta adu dagiti kabusor ko. Iturong nak amagna iti dalan mo. Isao dagiti kabusor ko saan ang mapagtalkan, tila bang dadael iti inda tartarigagayan. Kasla silulukat atanem itingiwat da, nalamuyot nga binig a panangalilaw iti sauda. Diyos ko ukumom ken dusaem ida dagiti kuma panggepda iti pakadadaelan da iti imatang mo pagtalawom ida gapo iti adu abasol da ken iti panangbusor da ken ka ngem agrag o amin agtalag iti pannakabalin mo. Mabalin dalatang agkanta iti rag o salaknibam dagiti agayat ken ka tagapu ken ka masarakan da iti pudno aragsak da. Bendisyonam o Apo dagiti agtulnog ken ka kasla kalasag iti ayat mo amang salaknib kadakwada. Madaydayaw iti Apo kadagiti nga sasauna kakabsat nga intay manen binasa iti daytoy nga agsapa. Ket sapay ko makakabsat kas adalan tayo adda dagiti maadal tayo. Wenno adda dagiti mabalin tayo nga mai-apply iti aldaw nga panagbiag tayo. Wala na dumakabsat kas lang ngayon itirik na tayo, masapol nga agaramid tayo. Masapol nga aramidon nga nasaya at iti sabali kada tayo. Ngem iti kinapudno na kabsat, saan tayo nga mabirukan iti parabor wenno favor nga kun kuna iti English. Iti kinapudno na kabsat daytoy kasta iti kayat tayo nang aramidon iti sabali kada tayo. Masapol nga subadan dagiti inaramid tayo, dagiti nakadado nga inaramid tayo kadakwada. Garamid tayo iti may isang banag ket masapul met ang aramidem. Aramidem da iti ket usawan ket no garamid ka dapat dati subad da kasla. No kita masapul kabsat nga subadan da iti inaramid tayo ken imbag amo ko di kabsat nga idingin pa ay iti Dios ti parabor na kada tayo. Saan na nga namnamaen nga subadan tayo dayta nga kiniimbag. Nga kiniimbag kada tayo. Into no maawatan tayo kakabsat iti kahit nga sa amon ngamin iti asi, wenno tulong, ijay nga maadaan tayo iti panakaam mo, no kasatno nga makita ken maipakita tayo iti daytoy iti sabali. Iti sao ka asi, wenno favor, ket napili dagiti Bible translators nga kasatgan nga sao iti Hebrew word nga dali kong kulad nga ratsom. Ratsom nga kahit nga sa uwan, namay, ayat, ragsak, rago, panangawat, nasayaat nga gandat. Iti kay papanan iti sao kakabsat nga asi wenno favor iti English ket may nga banag nga inaramid mo gapo iti nasayaat nga gandat. Nasayaat nga gandat nga addaken ka ket saan kitdi nga gapo takayat mo iti mangsubad. Friendly nga desire wenno tarigagay. Kababalin nga naisalsalumin ket natan-ok nga aramid. Naidumduma nga kinaimbag. So anya nga ron makita ken maadal tayo kadaytoy. Iti sabali nga sao nga mabalin nga usaran tayo iti asi ken parabor. Amo tayo kakabsat nga manipod iti sasao iti Dios. Saan tayo nga mabirukan wenno masapulan iti parabor. Agsipud ta daytoy kit libre
nga ipapaay iti Apo. Aya, libreng ipapaay iti Dios, impaay iti Dios iti tunggal maysa kada tayo. Dahiti ket maysa nga sagot, ket gapu ta sagot saan nga mabayadan wenno magatadan. Kunadagar gift of mercy. Aya. Ket gapu ta iti parabor maysa nga libre nga sagot manipud iti Dios ket iti parabor ket asi saan nga rod nga magatadan iti asi. Adu kada tayo kakabsat iti mamati nga intuno dumawat tayo iti maysa nga banag iti Dios agdaw-dawat tayo nga kanayon iti favor iti Apo. Arami din na gaputa daytoy iti nasayaat nga gandat wenno panggep na kada tayo. Ngem intuno dawaten tayo kakabsat iti favor na iti panagbiag tayo wenno ti kasasaad nga adda kada tayo adu kada tayo kakabsat iti saan nga makaawat no anya iti daw-dawaten tayo. Ang kade. Aya. Ket adu iti mabasa tayo iti daan nga tulag. Aya nga nakapadas ti asi wenni favor iti Apo. Uray no saan da kakabsat nga tinawat. Inya ti makita tayo ditoy kakabsat ni Noah. Ang kade. Noah ni Daniel. Nya pay. Ni Abraham. Adamot dagiti specific kakabsat nga dimawat ket naawat da kas kumakin ni Jacob, no pay, ni Moises, no pay, ni Ruth, ni Maya. Ya, ket naawat da. Kakabsat naawat da amin nga dinawat ken tinarigagayan dagsipud ta adda iti nagpapadaan da amin. Anya daytoy nga nagpapadaan da manipud iti sao ni Daniel ijay kapitulo 9 king bersikulo 13 adda nga sinapul da iti asi iti Dios babaen iti panangtalikod da kadagiti basbasol da ken iti panagtulnog da iti kinapudno. Pudno na unay kakabsat nga masarakan tayo iti Biblia no anya iti pakita iti Dios nga asi kada tayo intuno agtulnog ken mamati tayo ken kuana. Iti binasa tayo manipud may kalima kabsat nga Salmo kat bersikulo 12, bendisyonam o Apo kuna na dagiti agtulnog ken ka. Kasla kalasag iti ayat mo amang salaknib kadakwada. Ket kinunana pa iti may ka 80 ken 4 nga kapitulo iti Salmo verse 10 to 12 na imbag iti maysa nga aldaw a kaaddak iti templo ngem iti sangaribong aldaw iti sa bali adiso. Kayat ko iti agbantay iti ruangan iti balay iti Dios ngem iti agtaeng iti balay dagiti managdakdakes. O Apo ken Dios mi arig mo iti init ken kalasag. Mangipaay ka iti parabor ken dayaw di mo ipaidam iti nasaya at abanag. Kadagiti agaramid iti naimbag o Apo aman nakabalin amin nagasat iti taong agtalek ken ka. Well, mabalin nga damagom kanya kita. Nga kunam, nga wala pastor, ngam sa anak mo't nga nalintag iti amin nga gundaway. Hanak mo nalintag iti amin nga tiyempo. Kasatno akngay nga makaawat iti asi. Kasatno akngay nga makaawat iti parabor iti Dios. Kaya, sikikita iti Diyos kadagiti puso tayo kakabsat. Nung nalintag ti adda kadagiti puso tayo, ipaay na iti parabor, asin na iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Iti biribirukan maysa lang nga qualification tayo kakabsat, at no iparukpok na iti bendisyon, aya, ket naaddan tayo iti nasinaw nga puso. Kasto iti inaramid iti Dios kadagiti Israelitas iti Isaiah, kapitulo 27 ang bersikulo 10 aging gana iti 12. Nalaylay ken natukutukol dagiti sanga dagiti kayo ket alaen dagiti babae a pagsungrod da gapu ta awan iti naawat na ti naawatan dagiti tattao saan to nga asyan ida iti Dios ana marsua kadakwada ket di nanto paraburan ida ngem inkarimot laeng iti Dios nga intuno inrugida nga bigbigen ken ayatenda manen isuda kunana iti Isaiah kakabsat ori pa iti 60 verse 11 to 9 to 11 kuna ni Apo Dios iti Jerusalem
tarimnum to dagiti gangganaet iti bukod mo ket agserbidan to ken ka dagiti ari da dinusa ka gapo iti pungtot ko ngem ita para buram ken kasyan ka. Isu nga iti favor kakabsat favor ken asi parabor mabalin nga magunod mabalinmet nga mapukaw. Kaya daytoy ket masarakan tayo iti biag ni Samuel kas maysa nga ubing adda nga nagbiag iti wagas iti Dios. Umuna nga Samuel kapitulo 2 bersikulo 27 aging gana iti 25 aging gana iti 27. Bayat iti didakkel ni Samuel imbat adda iti panakaitan-ok iti imatang ni Yahweh ken iti tao. Saan kakabsat nga nagbayag? Imma dayo isuna iti panangidalan iti Dios ket ijay nga napadasan na iti panakaupay ken paay. So dayjay ti makita tayo kakabsat. Kaya into no umadayo tayo iti Apo, into no mapukaw tayo kakabsat, iti sirmatana, di pa nagserbi tayo, ay ket talaga nga maupay tayo. Ijay nga umaong nga umay iti panakaupay ken panakapaay. No man pay mariklik na tayo kakabsat nga agtultuloy nga makipanpinag na iti Apo. Ngem haan nga agbayag gapo ta adda iti Dios nga mabalin nga mga iwan ken kakabsat, mabalin nga mangliwliwa ken ka. Ninamnaman na nga mabalin na nga isubli iti napukaw nga asi iti Dios ken kuana. Kabsat ita nga tiyempo nga umay iti parabor iti Dios. Well, adu iti mabasa tayo manipod iti Biblia kakabsat. Pangaasim kaasyan na kunana. No maikariak nga maparaburan, ipayannak iti kaasim, masarakak kuma iti kaasim. Imamom ka di kabsat, uray saan mo nga dawaten dayta nga parabor iti Dios. Nalpasan nga impakita na iti nakakaskas dao nga parabor na iti tunggal maysa kada tayo, iti nga impaay na iti bugbugtong nga anak na iti krus iti Kalbaryo. Ni Apo Jesus na indaklan nga pakakitaan iti parabor, iti asi, iti Dios kada tayo kakabsat. Kaslaawan ti parabor ken ka sa pulang ni Jesus. Adda nga nakasagana iti Dios nga mangipaay. Ken mangipaay iti asi ken parabor na iti tunggal maysa kada tayo. Saan tayo man nga marikna nga kanayon nga maparparaburan tayo ngem ibagat ken ka. Ayatek nga kamsat. Napnapno iti bendisyon ken parabor ita gapo ken ni Kristo. Ken iti amin nga tiyempo iti sa dino man nga lugar na waya tayo kakabsat nga umasideg iti trono iti Dios. Amom kadi kabsat nga mabalimumet nga tuladen iti panangipakita iti Dios iti asi ken parabor na kada tayo. Numampay no dagduma kaslapan panunutem saan da nga maikari nga kaasyan. Ngem ipakitam lata iti asi ket awan iti namnamaem nga maisubadda. Ipakitam iti asim gapo ken ni Kristo. Ay tek nga kakabsat. Mabalin mo nga maawat iti asi ken parabor iti Dios ken ka iti daytoy nga kanito. Iti siya sino man nga nangawat ken ni Kristo adda nga siraragsak iti Dios nga mangawat kada tayo nga addaan iti rag-o. Iti tao nga tultuloy nga nakipagpagna iti Apo in spite kadagiti adu nga panubok iti biag dagitoy dagiti kay ti Apo nga paayan iti asi dagiti na kumpot ken kuana dagiti adda nga taltalinaeg ken kuana in spite kadagiti adu nga paglaslasatan da adu nga problema dadagsen panubok iti biag nga mapadpadasan da. Adda nga kanayon iti parabor, adda nga kanayon iti asi iti Dios kadagitoy nga kakabsat. Aglaplapusanan iti bendisyon nga ipaay na kada tayo gapo ken ni Kristo. Iti karit ko ken ka iti daytoy kanito kabsat. Estamot ko maiti aramiden tayo manipod iti daytoy nga aldaw. Palubusan tayo nga malapunos iti parabor iti Dios kada tayo iti daldaw-aldaw ket agbalin tayo nga bendisyon iti sabali. Aya, palubusan tayo kabsat. Palubusan tayo nga agtignay iti Apo, palubusan tayo iti bagbagi tayo. Aya, nga agtrabaho nga makipagpaset iti Apo. Ket awan iti rason tapno ti kasta han nang i-pour out iti bendisyon na iti asin na iti tunggal maysa. Nya ko na binasa tayo dinggem Apo iti asog ko. Aya, dinggem o Apo iti araraw ko.
amok nga iti Dios kakabsat sididengeg nga kanayon kadagiti araraw tayo kadagiti dadagsen tayo kadagiti mapaspasamak kada tayo kadagiti pagayatam iti biag mo kakabsat haan to pulos haan nga pulos nga naturog iti Dios tayo tapno ti kasta binaybay-an na tayo aya tapno ti kasta anang nga ikan kano numanpay iti dayta nga paglaslasatam kakabsat ket kasla silent ni Apo Dios itultuloy mulat nga idaydayawen anang kaya nga sa uwan nga no silent iti Dios ket awan ter aramidin nan one time ma-surprise ka mabigla ka nga addagayam tinaising singayan aya unique nga inaramid ni Apo Dios ano ising singayan nga aramidin ni Apo Dios we cannot see but He will make a way aya kasi may isang kanta kakabsat so iti karit ko ulit kakabsat iti nga kanito kastamot kuma iti aramidin tayo manipot iti sabal palubusan tayo nga malapunos iti parabor iti Dios kada tayo iti inaldaw-aldaw ta inaldaw-aldaw kakabsat masapul tayo iti bendisyon iti Apo ta inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat masapul tayo ani Kristo masapul tayo dagiti bendisyon na masapul tayo iti parabor iti Dios kakabsat ket naawan iti parabor na hangkulang ammo no kabailan tayo iti agbiag isut gapo na kakabsat nga iti daytoy nga gundaway aya iti daytoy nga kanito di tayo liplipatan nga tarigagayan iti parabor ken bendisyon iti Dios iti tunggal maysa well iti daytoy man nga gundaway kakabsat ket kuman nga agtamod tayo ken agkararag tayo managayat ken managparabor nga Dios mi amami nga nainlangitan paray dayaw kaapo ta sika iti Dios nga manangaasi ken managparabor udno launay iti asim ken bendisyon mo umanay nga isu iti pagbiagan mi iti inaldaw-aldaw. Bigbigan mi Apo no awan iti parabor mo awan ti pigsami. No dumasaan mi Apo Dios nga ma-recognize ma-honor dagiti babasit nga banbanag ipapae mo kada kami iti binigat kas kuma iti baro nga pigsa gapuanan iti panaturog mi kadaga dagiti kankanen mi Apo nga inaldaw iti angin nga ang nusen mi Apo dagiti susuot mi Apo Dios. Iti panpanunot ni Apo parabor nga nagapo amin ken kadagitoy nga masapol nga pagyamanan da ka Apo hala nga dagiti dakkel nga bendisyon nga maibagami nga parabor bendisyon no dikit di uray pay dagiti sangkabasit dagiti basic needs mi Apo Dios nga inaldaw-aldaw pagyamanan da ka ugat ta bendisyon amin digitoy ipapaay mo iparparik nam iti tunggal maysa kada kami o Apo agyaman kami kadagaputi asim ken ayat mo kada kami agtultuloy paylangi papay mi met dayta Apo Dios nga ayat mo iti ayat mi ken ka o Apo nagimbag ka nagsayaat ka nga Apo uray pay kadagiti nga tiyempo agtultuloy paylangi ti parabor mo ken kinamatalet mo Apo iti ayat nga impay mo kada kami ket saan nga mabilang saan nga mabayadan ken saan nga marukod agyaman kami ta saan mo nga kinita dagiti pagkurangan mi ken kapagkapuyan mi ngem iti kanayon nga pampanunutom iti kanayon Apo nga tartarigagayam iti tunggal maysa ket iti pagsayaatan dagiti anak mo iti panagbalaygi dagiti anak mo Apo Stamot Apo nga agyaman kami kadagiti kapadasan nga inka mapagpadasan nababaen kadagiti nga kapadasan iti biag sa diay nga mapaspasayaat kami ken dumakdakkel kami iti pamati ken umununeg pay Apo iti panakaamumi ken ka agyaman kami kadagiti karim nga iti tiyempo nga mapadas kami ket di na kami baybayan ken liplipatan adda nga kanayon iti asim adda nga kanayon ti parabor mo Apo adda ka nga kanayon ti sibay mi iti tiyempo nga kaslasaan min Apo nga kabailan kadagiti tiyempo nga panagladingit mi agyaman kami Apo ta mabalinan na kami nga liwliwan kadagiti saksakit mi mabalin na kami nga wayawayaan kang runaan na nga mabalin mo Apo nga sabtan dagiti kasapulan mi Apo bigbigen mi kasi ka pailaeng iti kalaingan nga doktor mi kinaindaklan nga panang mayawaya manipod kadagiti nga nakabaludan mi Apo nga sakit wala po gyaman kami iti tultuloy nga panakarikrik namin iti presensya iti daytoy nga aldaw ket ipayan na kami Apo ti balaygi iti daytoy nga agmalem kastamot Apo ited kadagiti itdem kadagiti puspuso mi iti ayat asdi ken parabor nga nagapuken ka madaydayaw ka Apo Dios itantanok da ka itinaga ni Jesus amen thank you Lord thank you Jesus nagadayo dagiti nadandanon ko mangpadamag ayat iti
Kas kaso ngem adalata di mabendisyonan agbalin bendisyon isulaeng pangged ko uray na nga tunga bantay kasatek uray baybay panawag may pamilya espiritu mangsuro kanya et ko aming nga biyag ko agbalin bendisyon yak nga mo mga sabati na nga to mangibingay ayat iti apo uray may sa managbasol mabalbaliwan yamanek unay binak na aramatan agbalin bendisyon isulaeng pangged ko uray na nga tunga bantay lasatek uray baybay panawag may pamilya espiritu mangsuro kanya intet ko aming nga biyag ko agbalin bendisyon agbalin bendisyon isulaeng pangged ko uray na nga tunga bantay lasatek uray baybay panawag may pamilya espiritu mangsuro kanya intet ko aming nga biyag ko agbalin bendisyon intet ko aming nga biyag ko agbalin bendisyon. Amen. Nagyaman tayo iti daytoy nga kanito ited ko amin ko tatno agbalin nga bendisyon. Gapo ta adu ti maawat mo parabor ken bendisyon iti Apo. Well, naimbag nagsapa tayo amin nga kagyaman na kakabsat iti panakiadayo ti lasod sa magmamano nga minutos ngintay panagadal kada iti sasaw ti Apo. Kaya't kuman nga kablaawan da kayo amin kakabsat nga adda kada gisibsibay iti radyo da nga dumdumngeg iti daytoy nga gundaw iti daytoy nga kanito kakabsat. Kaya ket oripay kada gito dati live streaming open ko iso nga sumagmamanulang kakabsat ti nagatir. Good morning po kay Pastora Rosita Castro. Thank you, Lord. Leslie Ann Havar Pasqua. Amen. Pastora Mercedita Magno. Good morning po, Pastor. And thank you po, Pastor, sa word ni God na iyong binahagi. Pabati po ng happy birthday ni husband ko, ni Brother Boy. Agyamanak, Pastor. Madaydayaw iti Apo. Amen. Happy birthday kini Brother Boy. Ini sister ko nga Josephine Salazar Uton. Good morning. Meron Sumera, thank you, Pastor. Thank you, Jesus. God, bless you always, including your family and everyone. Take care always. Amen and amen. Jeremias Miguel, amen. Kuna na kini Reynaldo Rombawa, amen. Rosita Castro, Pastora Rosita Castro. Okay, pakisama po ang iyong, okay, noted po, Pastora Rosita Castro, ang iyong prayer request. Leslie Ann Havar, Pascual, thank you, Lord. Sister Leia Cabanyero, thank you, Lord. Sabi niya, hallelujah, thank you, Lord. Kuna namot ni Sister nga Philamir De Jesus. Okay. Orepeke ni Sister nga Ellen Lamog, amen. Rex Alvaro, amen. Madaydayaw iti Apo. Kani Pastor nga Ricky Nelson Barret, pakigreet ang aking misis ng happy birthday. Ma'am Lilibet, good morning, and happy birthday po. Ni Madam Principal Lilibet Barret, good morning po. Happy birthday. Oripay kini Rex Alvaro, amen. Madaydayaw iti Apo. Ang dayliplipatan amin kakabsat nga masaksakupan iti Northeastern Luzon District Council of Assemblies of God. Maaddantay kakabsat
iti Men's Ministry Department Conference into no Friday and Saturday. Mangrugi iti lunch iti kakabsat. Ni Pastor Ricky Nelson, nagbibuhay at kakabsat, iso ti director tayo. Ay ti MMD, ti kalalakihan. So, aming masaksakupan iti Northeastern Luzon District Council of Assemblies of God dito Sefton Village, Mangrugi kakabsat, iti after lunch sa launa aging gana iti bigat iti lunch kakabsat iti Sabado 16 day kakabsat. So dito nga liplipatan at iti Talugasot ni registration na baga tayo dagiti MMD tayo kakabsat dagiti kalalakihan. Pandag relax. Mapanda maki-fellowship iti into no Friday dito Sefton Village kakabsat. When for details and information contact yun ni Pastor Ricky Nelson nga Barrett kakabsat. Karagim sa sakupan mo iti Isabela section 4. Kita dantay iti meeting madanda magkakabsat dito Divisoria. Kadagiti nga makamu mapangkay dito tagkukuyog tayo nga mapan dito Divisoria. Dito Agape Christian Center Divisoria, Assemblies of God. Jam Campus, good morning Pastor and to all. Mary Masug, blessed morning po Pastor. And thank you. Well, amin kanta kayo kabsat nga dingdingi kiti dayto nga kundaway nimbag nagasat na parabor nga agsapa iti Martes kakabsat madaydayaw iti pagyamanak itong galmay sa katakaya. Mapagkalka Idi damo jak kayat met nga tinggen Nemita biruk-birukit nenden Kaya rigan ikipilang tibitwen Kasta met maadang muin kay tinggen Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yung ay pakararag